Nanda Chandia from class 7. I want to tell you from English Unit 2 Social Etiquettes and Manners. سماجي اخلاق ۽ ادب. Problems and Solution مسئلا ۽ انهن جا حل. Students Magazine شاگردن جو رسالو. Word Meaning Social Social Meaning سماجي. Etiquettes آداب. Manners تهذيب طريقو. مئگزين رسالو. Ill mannered بدتميز، بد اخلاق. Misbehave بدتميزي ڪرڻ. Valuable قيمتي. Tips نسخا. Irritated تنگ، چڙ ۾. Polite فضيلت وارو، شريف. Annoyed Annoyed بيزار. Fare ڪرايو. Handicapped معذور. Chance موقعو. Mock مسخري ڪرڻ يا کلڻ. Comfort سڪون. Joint گڏيل. Events موقعا. Chew چٻاڙڻ. Avoid پاسو ڪرڻ يا بچڻ. Slurp or Burp کائڻ وقت آواز ڪڍڻ. Impolite معنيٰ بدسلوڪ يا اڻ ڍنگو. Point of view خيالات. Diversity فرق. Beliefs عقيدا. Races نسل. ريتون Rituals ريتون يا رسمون. Dark complexion گهرو ڪارو رنگ. Siblings ڀاء ڀيڻ. Inferior معنيٰ ڪمتر. Appearance شڪل يا صورت. Likeable پسنديده. Backbite معنيٰ گلا ڪرڻ. Penalized معنيٰ ستايل. Argue.